Léif Leit alleguer, et ass mer en natierlech e grousse Pleséier an eng grouss Éier, Iech däerfen op dësen heutegen Nomëtteg ze begréissen, an dat als President vun der Drëttalterskommissioun op dës Hierschtmatinée, wéi se elo jo neierdéngs genannt gëtt. Fir déi Alterung vun der Sociétéit e bësselchen opmierksam ze maachen, ass déi Journée do do lancéiert ginn. Wat sinn, wat ass domadder gemengt? Do ass natierlech domadder gemengt, datt d'Leit solle weider aktiv sinn. Do geet d'Rieds vun aktiv alteren. Mee wat ass aktiv alteren? Dat ass weider deelhuelen un der Gesellschaft, esou wéi Dir et alleguerte maacht a esou wéi Dir et schonn méi laang fleegt. Et sinn awer och Aspekter wéi Bénévolat, fir nëmmen dat ze zitéieren. Och dat ass kee Geheimnis. Déi, déi am meeschten am Benevole aktiv sinn, ma dat ass déi eeler Generatioun. En décke Merci, datt Der hei sidd. Ech wënschen Iech an eis alleguerten nach e ganz flotte conviviale Moment, well ech mengen, et gëtt nach ze drénken an z'iessen. Dofir däerft Der nach roueg e bësse bleiwen a vläicht bis d'nächst Joer. Enfin, ech wënschen eis alleguerten, datt mer eis d'nächst Joer gesinn. Ech begréissen Iech hei alleguerten. D'Journée internationale vun der Personnes âgées gëtt mir ëmmer d'Geleeënheet, fir Iech Merci ze soen. De Fernando huet et scho gesot, effektiv, e Merci fir den Engagement an den Associatiounen, e Merci fir dat, wat Der gemaach hutt fir eis Gesellschaft hei zu Stengefort. Eis Gemeng wiisst mat den eelere Leit. Ech war de Moien op der Gemeng fir eng Hochzäit ze maachen, do hunn ech gekuckt haut de Moien, wivill Leit dass hei zu Stengefort wunnen. A bei zu Stengefort wunnen op den haitegen Dag ganz genau 5.004 Leit. Dat heescht, mir hunn de fënnefdausendsten Awunner schonn ënnert eis. Mir wäerten deen och elo eng Kéier feieren. Mee trotzdem, da wësst Der, da kommen aner Reegelen, kommen nach aner Prozeduren an dat musse mir als Gemeng dann och bewerkstelligen. Wa méi eeler Leit kommen, heescht awer och, Dir wësst och, dass mer e Spidol hei hunn, wou Rééducation gériatrique gemaach gëtt. Och do muss een eng Hand upaken an do hu mer och als Comité vum Spidol gemaach, dass mer eng Étude de faisabilité maache loossen, oder déi ass am gaange gemaach ze ginn, fir ze kucken, wéi dass een dat Stengeforter Spidol mol erëm kéint op Vordermann bréngen, fir et nach méi effikass an effizient ze maachen. Mir passen awer och op, Dir wësst och, dass vill gebaut gëtt zu Stengefort, vill Haiser, vill Appartementshaiser, an do passe mer immens op, dass wierklech alleguerten déi Leit, déi à mobilité réduite sinn, dass déi och gutt an d'Haiser erakommen. Ech wënschen Iech vu menger Säit aus e ganz, ganz schéinen Nomëtteg nach. Loosst Iech et elo gutt schmaachen, elo gëtt et geschwënn eppes z'iessen, oder et gëtt elo direkt eppes z'iessen. An d'Gemeng huet sech natierlech och nit huele gelooss, fir Iech e klenge Kaddo ze maachen. Ech wënschen Iech e ganz, ganz schéinen Nomëtteg. Loosst Iech gutt goen an ech ginn Iech Rendez-vous den nächst Joer op dem éischten Oktober. Villmools Merci, dass Der komm sidd. Madame Staatssekretärin, Dir Dammen an Hären Deputéiert, léif Membere vum CSARO, léif Leit aus den Nopeschgemengen, aus de Conseilleren vun den Nopeschgemengen, Dir Dammen an Dir Häre vun den jeeweileg staatlechen Administratiounen, ech muss soen, ech sinn haut ganz frou a ganz stolz a ganz houfreg, fir kënnen ze soen, mir hunn den Challenge gepackt. Mir hunn an zwou Wochen en éischten, eng éischt Entrevue bei dem Notaire, fir déi 20 éischt Akten ze ënnerschreiwen vun Entreprisen, déi dann heihinner kommen. Mir hu schonn op der Gemeng Stengefort e ganz Koup Dossiere leie fir Avisen. Dat heescht, et dauert ni méi all ze laang an da wäert Der hei och erëm Baggere gesi rulle vun den Entreprisen, déi sech hei nidderloossen. Bon, den Zaro ass geplangt ginn, wéi gesot, an enger ganz ekologescher Visioun. Dat gesäit een och um ganze Site. Ech mengen, déi ganz Gréngfläch huet eng plus ou moins Superficie vu 4,41 Hektar. An et ass en, wéi gesot, e Bassin de rétention do ënnen, deen ass eenzegaarteg momentan hei zu Lëtzebuerg, innovativ an och ganz flott. Déi ganz Mëttelsträif vum Zaro ass nit nëmmen eng flott Erhuelungsgebitt fir déi Leit, déi hei schaffen, nee, et ass och eng Plus-value fir déi Leit, déi hei wunnen. An ech muss Iech soen, esou schnell wéi et hei gewuess ass, déi Zon hei ass jo innerhalb vun zwee Joer entstanen, esou schnell wiisst och dat Duerf Grass. Momentan wunnen zu Grass 87 Leit. Ech soen Iech nit, wéivill dass der an fënnef oder zéng Joer hei wunnen, well mir hunn zwee PAPen, déi um Instanzewee sinn. Deen ee ass, gëtt scho realiséiert a mir wäerte ganz sécherlech hei dat Duebelt, wann nit dat Dräifacht direkt hunn. D'Zon hei huet 21,36 Hektar, wouvunner 17,37 Hektar fir d'Entreprisë sinn. An déi kënne sech op 65 verschidde Parzellen nidderloossen, mat Gréisste vun 11 Ar bis 120 Ar. Haaptsächlech sinn et artisanal Betriber. 32 vun deenen Entreprisë kommen aus de Gemengen, déi Member si beim ZARO. Dovunner sinn 10 Entreprisë vu Stengefort, déi heihinner kommen, 9 vu Käerch, 6 vu Mamer, 4 vu Kielen, zwou vun Habscht an eng vu Garnech, déi hei Plaz brauchen, fir sech weider ze entwéckelen a fir hei kënne flott ze schaffen. Eppes, wat awer och nach innovativ hei ass an där Zoning, dat ass, mir sinn amgaangen e Parkhaus ze plangen. E Parkhaus mat 390 Plazen, Stellplaz fir Autoen, well mer verschidde Zoninge kucke gaange sinn an do hu mer erausfonnt, dass iwwerall deen nämmlechte Problem ass, nämlech déi Leit, déi dohinner schaffe kommen, komme mam Auto an do sinn dann esou vill Autoen, déi op dem Strooss stinn. Mir wollten dat nit, mir wëllen eng flott Zoning hei hunn an dofir huet de SARO sech decidéiert, fir e Parkhaus opzeriichten. Hei kommen herno eng ronn 1.500 Leit schaffen. 1.500 Leit, dat sinn der vill. An duerch den Accès, wéi gesot, mat der Gare vu Klengbetten, dat manner wéi zwee Kilometer hei ewech ass, mat dem Parkhaus, dat mer hei hunn, mat der Ubannung un d'Autobunn hei op 150 Meter, ass dat e Site, dee wäert ganz, ganz flott sinn a wou d'Leit sécherlech Freed hu fir ze schaffen. Am Numm vum ZARO wënsche mir alleguerten den Entreprisen op jidde Fall bonne Chance. Gutt Geléngen an wéi gesot e flotte Start hei op dem Site. Dir wäert gesinn, mir wäerten eis ganz sécherlech geschwënn erëmgesi fir déi eng oder aner Entreprise hei anzeweien. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet an ech géif elo dem Här Holecek d'Wuert ginn, fir verschidden Donnéeën, technesch Donnéeën ze ginn. Merci. Eigentlich haben die Arbeiten schon 2011, 2012 angefangen mit dem Anschluss der Versorgungsleitungen von Kleinbettingen bis hier äh, an die Saro. Bedeelegt un der Industriezon Zaro si Garnech, Habscht, Kielen, Käerch, Mamer a Stengefort. Den Här Holecek vu Luxplan huet an enger Powerpoint-Presentatioun technesch Donnéeë vum Chantier presentéiert. Och huet hien d'Fonctionnéiere vum grousse Reen-Réckhaltebecken erkläert. Der Luxplan hat der Saro vorgeschlagen, sich nicht nur um die Rückhaltung von dem Regenwasser zu gucken, aber auch die Qualität des Wassers, was wir nachher dann in die Aisch, in den Vorfluter äh, ein, einspeisen. Die Sache ist so, was man oft vergisst, ist, dass auch Regenwasser äh, Schmutzpartikel transportiert. Die großen Partikel werden in einem Schlammfang gefallen, gefangen. Dann wird das Wasser in einen Sandfilter geleitet, äh, der mit äh, Schilf bepflanzt ist. Dadurch wird dann das Wasser gefiltert, das hält auch die Feinpartikel dann zurück und wird dann in das erst in das Regenrückhaltebecken geleitet und dann erst in die, in die Eich. Dann hier sehen Sie noch kurz ein, ein Bild von dem Parking, wie es bis jetzt geplant ist, diese drei Niveaus, 400 Parkplätze. Das war's schon. Danke. Danke. Här President, léif Vizepresidenten, Dir Dammen an Dir Hären, léif alleguerten. Vun der Iddi, fir eng Aktivitéitszon ze maachen, bis bei d'Aweiung dauert et heiansdo Joren, wann net Joerzéngten. An déi Delaien hunn déi verschiddensten Ursaachen. An dat ass och heiansdo ganz berechtegt. Mee dass natierlech deene Betriber, déi wëlle plënneren, déi wëllen ausbauen, dass deenen natierlech ganz schwéier ze vermëttelen. An duerfir ass et och imminent wichteg, dass mer, souwäit mer nëmme kënnen, am Viraus plangen, wou mer wat wëllen hikréien. Natierlech brauche mer ganz vill Plaze fir Handwierksbetriber, dat héiere mer ëmmer erëm, mee och aner Betriber wëlle sech kënnen implantéieren. Wéi ass eng Zon un d'Stroossennetz ugebannen? Wat sinn d'Bestëmmungen a puncto an d'Contrainten a puncto Naturschutz? Wéi eng Gemengesyndikater sinn iwwerhaapt interesséiert? Well dat ass och net iwwerall de Fall, dass de Syndikat esou en aktiven ass, en dynameschen ass wéi den ZARO. Wou mussen och nach Gemenge sensibiliséiert ginn, fir regional zesummenzeschaffen? A wou kënne mer bestehend Zonen nach vergréisseren? An net zulescht, wéi kënne mer déi Zon gestalten, fir dass d'Leit, déi herno an der Zon schaffen, awer och déi Leit, déi ronderëm wunnen, dass déi nach ëmmer liewenswäert fanne fir do ze sinn, fir sech wuel ze fillen. Mir si keng Wuesstumsfetischisten, wierklech net. Mee d'Croissance bedeit nun eben, dass mer d'Méiglechkeeten hunn, op déi Aart a Weis eis Sozialversécherungen, eis Sozialsystemer finanziell ofzesécheren, dass d'Prestatiounen net mussen no ënne gepasst ginn, respektiv dass d'Cotisatiounen net gehéicht ginn. Mir brauchen awer e qualitativen an nohaltege Wuesstem. Dir Dammen an Dir Hären, mat dëser Zon hei realiséiere mer eigentlech een duebelen Objektiv, an et ass elo scho vill ernimmt ginn. Engersäits encouragéiere mer, wéi gesot, de wirtschaftleche Wuesstem a schafen Aarbechtsplazen, besonnesch jo dann och hei an der Géigend. An Dir wësst, dass ech och aus dem Weste sinn an duerfir och déi Géigend mer hei ganz besonnesch um Häerz läit. An ech kann lech och versécheren, dass d'Regierung eng ganz Rei Projeten am Westen huet an déi och wäert ënnerstëtzen, och an deenen nächste Joren. Bleift mir just nach Iech vill Erfolleg ze wënschen. Merci nach eng Kéier Iech alleguerten, déi derzou bäigedroen hunn, dass déi Zon hei entstan ass, dass mer se haut kënnen endlech aweien. An ech hunn héieren, et wieren nach puer Parzelle fräi. Mee ech sinn iwwerzeegt, net méi laang. Dorobber wetten ech. Villmools Merci. Léif Leit, haut op der Journée commémorative hu mir eis hei virum Monument aux Morts versammelt, fir un déi ze denken, déi an deene schwéieren Krichszäite fir eis Heemecht, fir eis Fräiheet an eis Onofhängegkeet an den Doud gaange sinn. Ee Land, dat eppes op sech hält, vergësst a Friddenszäiten net déi, déi dëse Fridden duerch hire virbildlechen Asaz matbestëmmt hunn. Och Hoen, Klengbetten a Grass hunn där Leit gehat. Haut wëlle mir u si denken. Et ass duerch d'Leit wéi si, wou d'Fräiheet, de Wuelstand an de Fridden, dee mir haut genéissen, opgebaut ginn ass. An sou gëllt hinnen ee grousse Merci an eng déif Unerkennung. Hiren Doud erënnert eis Joer fir Joer dorunner, dass Fridden a Fräiheet net eppes Selbstverständleches sinn, mee dass et d'Aufgab vun eis all ass, dës Wäerter ze erhalen an ze fleegen. Mee maach eis fräi vum Béisen, well du bass Här iwwer alles, staark an herrlech bass du an all Éiwegkeet. Amen. Mer sinn haut hei zesummekomm, fir d'Journée commémorative nationale ze feieren, e wichtegen Dag, fir deene Leit ze gedenken, déi am Zweete Weltkrich gestuerwe sinn. Den 8 Mee 1945 huet Nazi-Däitschland kapituléiert, no 5 schreckleche, schmäerzvollen a grausame Joren. No 71 Joer Fräiheet denke mer nach ëmmer un dëst däischtert Kapitel vun der Lëtzebuerger Geschicht. A mir gedenken op dësem Dag all den Affer, de Verletzten an Familljen, déi an dëse Joren Leed erfueren hunn. Och wa Stengefort, Klengbetten, Hoen a Grass materiell nit esou zur Leidenschaft gezu ginn ass wéi aner Regiounen aus eisem Land, zum Beispill d'Éislek, sou wësse mer awer, dass vill vun eise Leit vun eise Leit aus der Gemeng am Krich an an de Lagere gelidden hunn an déi zréckbliwwen Familljen hu matgeliwwen. No iwwer 70 Joer Fridden an Europa sinn net méi vill Zäitzeien ënnert eis. Et ass awer elo un eiser Generatioun, fir de Fridden, wou si derfir gekämpft hunn, héich ze halen, fir dass och déi nächst Generatiounen, eis Kanner, am Fridden a Fräiheet liewe kënnen. Journée commémorative nationale ass fir mech eng ganz speziell Geleenheet fir all deene Leit Merci ze soen, déi an de faschisteschen Nazizäit Paroli gebueden hunn, mee zugläich awer och fir ëmmer erëm drop opmierksam ze maachen, dass all Form vu faschisteschen Ideologië mussen un der Wuerzel direkt erstéckt ginn. An dofir soll een dës Zelebratioun vun der Journée commémorative och op haut an op eis Zukunft bezéien a mir mussen eis kloer maachen, dass dës Erënnerung nëmme Wäert huet, wa mir eis onermiddlech fir mënschlech Rechter a Wäerter asetzen, fir Fridden, Fräiheet an ons Demokratie. Dëse Fridden, dës Fräiheet, dës Demokratie freet awer och no Toleranz, no engem Wonsch vum Zesummeliewen, vun Engagement a Solidaritéit vu jidderengem an eiser Gesellschaft. An dofir sinn ech haut ganz frou, dass haut vill Leit heihinner komm sinn, fir deene Leit ze gedenken, déi hir Jugend geopfert hunn, déi hiert Liewe geopfert hunn, fir dass mir haut kënnen esou liewen, wéi mer hei liewen. Si hunn et virgemaach. An et ass elo un eis, un eis alleguerten, fir dës Wäerter a Fridde weider ze verbreeden an duerch Solidaritéit och deene Leit hëllefen, déi vun doheem wéinst Krich an Diktatur hu musse fortlafen. An ech wënschen Iech alleguerten e schéine Sonndeg. Merci. Klack an zou a fäerdeg ass d'Strooss ass op. Dir däerft zuelen. On y va, fir de Patt. Dir Dammen an Dir Hären, mir fänken un. De Schäfferot huet decidéiert, fir déi Strooss hei anzeweien. Éischtens huet ee Leit Merci ze soen, zweetens huet ee sech ze entschëllege bei deene Leit, déi hei wunnen, fir déi Onangenehmlechkeeten, déi während deenen 9 Méint hei waren. An drëttens, mengen ech, soll een awer och emol eng Kéier kucken, wat realiséiert ginn ass. Ech wëll alleguerten deene Leit, déi hei matgehollef hunn a geschafft hunn, e ganz grousse Merci soen. Fir d'éischt emol der Entreprise vun der Génie civil Sotrap. Ech war hei des Ëfteren um Chantier, kënnen De Iech. Buergermeeschter huet dann all d'Firmaen an Administratiounen, déi un der Erneierung vun den Infrastrukturen am Sterpenicher Wee bedeelegt ware virgestallt an hinne Merci gesot. Den Éclairage public hu mer och nei gemaach, dat hutt Der vläicht gesinn. Et sinn nei Luuchten heihinner gestallt ginn. Mir hunn LED-Luuchte geholl, fir och do dann no vir ze kucken an och ze soen, majo, mir wëllen och e wéineg eppes fir d'Ëmwelt maachen. Dat do si Luuchten, déi hale laang, déi kënne gedimmt ginn. A mir wäerten déi och an deenen anere Citéen, déi mer nei maachen, och dohinner setzen. Wat elo hei geschafft ginn ass, wëll ech Iech awer kuerz an Zuelen och soen, dass Travaux de terrassement sinn hei gemaach ginn, 6.000 Meter cube. E Remblayage ass hei gemaach ginn, alles wat fortgefouert ass, an dat ass schonn en impressionante Chiffer, dat sinn 12.000 Tonne Material sinn hei fortgefouert ginn. Dann d'Couche de roulement ass gemaach gi mat 700 Tonne Goudron. Dann den Trottoir, de Pavé ass geluecht ginn, dat sinn eng ronn 1.400 Meter carré. D'Kanalisatioun op 600 Meter ass nei gemaach ginn an d'Conduite vun der Eau potable ass och nei gemaach ginn op 300 Meter. An d'Gemeng huet sech dat Ganzt kaschte gelooss, 1.185.000 Euro. Dat war néideg, wëll einfach d'Kanaler och an alleguerten d'Réseauen um Enn waren, well mer dee grousse Chantier am Zentrum vu Klengbetten hunn a wëll mer einfach soen, wa mer en Deel vun enger Uertschaft nei maachen oder ufänken nei ze maachen, da kucke mer och, fir do och d'Annexe weiderzemaachen, soudass mer elo och d'Rue de la, d'Rue du Château d'Eau, och elo do wäerte mer en Trottoir maachen, dat wäert elo d'nächst Joer ufänken oder Enn dëst Joer ufänken. An da wa mer déi fäerdeg hunn, wäerte mer och d'Rue de la Montagne eropmaachen, fir déi och frësch ze maachen, soudass och hei de Gas ass, dass en d'Leit dann och Enn d'nächst Joer, huele mer un, dass mer dann de Wee eropgemaach hunn op Stengefort zou an dass mer dann och kënnen aspeise mat Gas. Ech wëll awer hei och ganz kloer dem Marc Kuhnen Merci soen vun der Gemeng, den Ingenieur vun der Gemeng, de Marc Kuhnen, deen dohannen steet an dee regelméisseg hei um um Terrain war, fir dee Chantier mat ze surveilléieren an ze guidéieren. Dir Marc e ganz grousse Merci fir déi déi gutt Aarbecht, déi hei geleescht ginn ass. A mir hu jo nach e wéineg Aarbecht hei zu Klengbetten, duerfir mengen ech, dat geet eis nit aus. Loosst iech de Patt gutt schmaachen an nach e schéinen Owend an dann eng flott Ëmgéigend. Merci. Mir feieren haut 20 Joer Rééducation gériatrique. Dat ass schonn eng gewëssen Zäit, wou mer hannert eis hunn, mee mir hoffen, dass mer och nach e wäite Wee virun eis hunn. Mir sinn op jiddwer Fall dorobber virbereet a mir wäerten och net bei den Aktivitéiten haut stoe bleiwen. Ech mengen, haut ass och en Dag, wou mer frou sinn, eisen neien Tapis de rééducation de marche virzestellen, dee mer zënter puer Wochen hunn. Mat neien Technologië versiche mer och esou weider den eelere Leit ze hëllefen, fir dass se weider goe kënnen. Dat ass dann och de Sujet vun eisem Dag. Mir hunn eng Rei vu flott Virträg. Ënnert anerem e Professer aus der Schwäiz, de Professer Bullin, deen eis e bëssen erkläert, wéi d'Reeducatioun an der Schwäiz leeft a mer eis esou domat kënne benchmarken, fir eeben ze kucken, eis och am Ausland ze inspiréieren, fir eis Reeducatioun oprecht ze erhalen a modern ze gestalten. Mir freeën eis drop, all déi Leit, déi iergendwéi e Besoin hunn un enger Reeducatioun, hei weider kënnen ze begréissen. An dorop stousse mer dann eben un op déi nächst, op eis Zukunft hei am Hôpital intercommunal zu Stengefort. Mir feieren 20 Joer vun der Rééducation gériatrique am HIS hei zu Stengefort. Mir ware ganz frou, dass mer d'Madame Minister och hei konnte begréissen, wou mer och gemierkt hunn, dass si sech fir eist Haus och interesséiert an och bereet ass, an eist Haus an Zukunft mat ze investéieren a sech z'engagéieren. Mir hunn deen zwanzegsten Anniversaire, dee steet ënnert dem Motto Zesumme weider, weidergoen. Dat ass fir eis eng Ursaach gewiescht, fir en Ausbléck, en Réckbléck, soe mer, d'éischt ze maachen op déi 20 Joer, déi hannerunner eis leien, déi mer schonn gaange sinn, an awer och e Moment, fir och en Ausbléck ze huelen, wéi een an Zukunft kann weider goen an der Rééducation gériatrique. A mir sinn natierlech do net méi wéi frou, eis do kënnen op d'Experienz vun aner Leit ze beruffen an och do eis Léieren draus ze zéien an och eist Haus an Zukunft weiderzebréngen. Nous sommes une institution spécialisée dans la prise en charge de la personne de 65 ans et plus. Dans un cadre agréable et facile d'accès, le service de rééducation accueille la personne suite à un accident de santé, comme par exemple une fracture de hanche, un problème respiratoire ou cardiaque ou un accident vasculaire cérébral. Certaines personnes arrivent après une altération de leur état de santé sur le fond d'une maladie chronique, comme par exemple le Parkinson ou après une longue hospitalisation. En règle générale, les personnes optent pour un séjour en rééducation, car ce service convient parfaitement pendant la phase de récupération qui suit l'hospitalisation en aigu. Pour d'autres personnes, celles qui souhaitent rentrer à domicile à la fin de la journée, le service ambulatoire est une excellente alternative. En effet, la qualité des programmes est identique. La personne est encadrée par des spécialistes de la marche, de la mémoire et de la continence. Ceux-ci, en collaboration avec le médecin rééducateur, élaborent des programmes individualisés pour que le gain d'autonomie de chacun soit maximal. Si au début du processus de rééducation, le retour à domicile peut paraître impossible, l'expérience nous montre le contraire, d'où l'importance de garder sa motivation. Nous disposons également d'un centre de jour. Celui-ci offre la possibilité aux personnes dépendantes de passer des journées agréables et de faire des activités en accord avec les intérêts de chacun, comme par exemple le travail artistique, du jardinage, de la cuisine, des visites et des excursions, le tout pour stimuler la mémoire et les capacités physiques. Le but étant de soutenir la personne désireuse de vivre à domicile le plus longtemps possible. En collaboration avec les réseaux d'aide et de soins à domicile, nous veillons à garantir un déroulement optimal de votre journée. Le transport vers le centre ainsi que le retour à domicile sont assurés par les bus de l'institution, spécialement adaptés à la personne en perte d'autonomie. Quand vivre à domicile devient difficile, notre maison de soins accueille la personne à la recherche d'un endroit chaleureux. Un large panel d'activités permettra à chacun de se reposer, de se ressourcer, de rire et de chanter. Le bien-être de la personne âgée est au centre de nos préoccupations. Notre maison de soins se distingue par l'investissement des professionnels dans le maintien de l'autonomie. Son concept est renforcé par la coexistence sur le même site avec la rééducation gériatrique. Cette proximité, en effet, facilite l'échange d'expériences et des savoir-faire entre les professionnels et contribue au maintien de notre excellence en gériatrie, domaine en permanente évolution. Ech si mat groussem Pleséier haut op Stengefort komm, fir 20 Joer vun der geriatrescher Rehabilitatioun ze feieren. Ech hat do d'Geleegenheet, fir dem Personal Merci ze soen, fir deen enormen Engagement an déi grouss Motivatioun, déi si an deene leschte Joerzingte bewisen hunn am Ëmgang mat den eelere Leit. Wat mech virun allem hei zu Stengefort impressionéiert, dat ass déi individuell Prise en charge, et ass eng ganz mënschlech Approche, et ass e professionellen Equipement do, mee dat geet awer net duer. Et brauch ee virun allem en héich motivéiert Personal, déi op d'Besoinen, déi spezifesch individuell Besoinen vun de Patienten aginn. Dat ass hei de Fall an dofir war et mer e grousse Pleséier fir haut hei dobäi ze sinn an ech hunn dem Gebuertsdagskand alles Gutts fir d'Zukunft gewënscht. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot vu Stengefort, léif Leader-Memberen aus den Associatiounen aus den anere Gemengen, häerzlech wëllkomm op dem alleréischte regionale Leader-Dag. Firwat e regionale Leader-Dag? Bon, ganz einfach, datt mir eis mol kenneléieren a kënnen austauschen. Dofir soll dat heien och e lackeren an en einfachen Dag ginn. Mir wäerten an déi schéin Natur hei erausgoen an da mer einfach Zäit hunn, fir e bëssi ënnereneen ze poteren. Wa mer elo zu Stengefort fir d'alleréischt sënn, muss ech soen, da freet dat mech, wëll Stengefort huet schonn 2004 ugefaange mat 5 Gemengen eng national Leadergrupp op d'Been ze stellen. Si waren et, déi gedriwwen hunn, déi d'Raim hei zur Verfügung gestallt hunn. Dat wëssen déi allermannst. Déi éischt Büroe waren effektiv hei. Ganz grousse Merci nach eng Kéier un d'Gemeng an un all Är Leit, déi gehollef hu schaffen hei. E grousse Merci och un d'Leader. Un d'Dammen aus dem Leader-Büro, si hunn och vill geschafft fir deen hei Dag op d'Been ze kreien, et war och hir Iddi. An ech ginn d'Wuert weider un den Här Wirth an dann wënschen ech äis all e ganz, ganz schéinen a gemütlechen Dag. Merci. Schéine gudde Moien alleguerten zesummen. Ech freeë mech och drop, fir Iech awer verschidde Siten ze weisen hei zu Stengefort. An ech soll elo emol am Ufank eng Kéier kuerz d'Gemeng Stengefort presentéieren, mat hire Projeten, mat hiren Ecken an Kanten. An duerfir wëll ech awer och de Leit vun der Gemeng ganz grousse Merci soen fir déi Ënnerstëtzung, déi se mer ginn hunn. A mir hunn Iech eng kleng Powerpoint-Presentatioun preparéiert vun ongeféier 3 Stonnen. Gutt. Mir sinn an der Entrée vun der Vallée des Sept Châteaux. An mir hunn natierlech och eng räich Geschicht, wou mer zréckkucken op d'Réimerzäit, wou mer och am Zentrum vu Stengefort nach déi eng oder aner Bauten hunn, déi dodrunner erënnert. An Zuele vläicht kuerz gesot, 12.216 Hektar grouss, wouvunner 120 Hektar Bësch. Mir hunn zënter e puer Wochen Iwwer 5.000 Awunner hei. Mir wäerten dee fënnefdausendsten Awunner och d'nächst Kéier eng Kéier elo gebührend empfänken. Mir hunn hei zu Stengefort schonn 8 BPIe wunnen. Dat si Bénéficiairë vun der Protection internationale. Dat heescht, mir hunn och Flüchtlingen hei wunnen, schonn 8, an et ass kengem opgefall. Verschidde Stengeforter falen zwar d'Fliedermais op, mee d'Flüchtlinge falen nit op. Ech wëll dat eng Kéier hei ganz kuerz ënnersträichen. A mir si bereet, fir hei ze hëllefen, dat mer och d'lescht Kéier nach eng Kéier gesot hunn. A mir wieren eis géint all Visioune vun. Voilà, dat zu deene verschiddene Communautéiten. Ech kréien ëmmer esou Fräsch an den Hals, wann ech dat dote soen, well ech ginn immens rosen dobei. De Buergermeeschter huet de Gäscht vu Leader West déi 4 Uertschaften aus der Gemeng ausféierlech virgestallt. D'Gemeng Stengefort ass Member vum Klimapakt a Fairtrade-Gemeng. Déi eenzel Aktivitéiten, déi an deem Kader organiséiert gi sinn, goufen erkläert. Kultur a Manifestatiounen, Wat proposéiere mer eise Leit hei? Bon, mir hunn de Chrëschtmaart, deen et dëst Joer fir d'fofzéngt gëtt. Dann hu mer eisen Owesmaart plus den Ëmweltmaart, do hate mer deen dru geknäppt an do kommen ëmmer ganz vill Leit. Dann hu mer d'Schmelzkultur, d'Schmelzkultur, an do si mer higaangen a mir gi vu Cabaret iwwer Musek, iwwer Klonen, Militärmusek, zu där mer och e ganz, ganz flotten Drot hunn, kënnt eis regelméisseg och elo e Concert spillen ënnert de Kiosk. An dann hu mer natierlech och d'Militärmusek fir eisen Neijooschdagsconcert, dee mer och zënter zwee Joer elo maachen. Concerten hate mer jo och gesot, Herzlichter, och e ganz flotte Concert hate mer och d'lescht Joer schonn hei mat engem Risenerfolleg. En Dag um Weier, wéi gesot, dat ass och schonn laang Jore wou et dat gëtt. Dann d'Nuit des Sports oder d'Nuit du Sport gëtt ënnert der Sportskommissioun gemaach. Och d'lescht Joer si mer op. Den an d'Boot gespronge fir den Elsy Jacobs. Elsy Jacobs, dat ass déi Damm vu Garnech, déi laang Zäit Weltmeeschterin war am Vëlofueren an wou e Festival Elsy Jacobs gefuer gëtt a wou mer och elo eng eng Randonnée gemaach gëtt zu Garnech a wou mir hei eng Etapp hunn. Dann Skoda Tour de Luxembourg, do ass et esou, do si mer ugeschwat ginn och vum Skoda Tour. Si wéilte gäre vun hei aus en Départ maachen oder eng Arrivée maachen, bon, den Départ elo mol während 3 Joer. Mer maache mat bei der Fête de la Musique a mir wäerten och do sécherlech matmaachen. Mir wäerten dat d'nächst Joer budgetiséieren. Mir hunn do verschidden Aktivitéiten, déi mer wëlle maachen, eng Kéier mat de Schoulkanner, eng Kéier an de Bistroen, eng Kéier Concerten an esouguer wäerte mer dat wëllen erstrecken hin bis op Nationalfeierdag. Dann e Projet vun der Gemeng Stengefort. Mir hunn d'Vergréisserung vun der Maison Relais gemaach. Do ass et esou, dass mer nieft déi bestehend Maison Relais ënnen deen, dee rouden, dee roude Wutz dobäi gesat hunn. An dat ass eis Vergréisserung. Mir haten 148 Plazen an der Maison Relais. Mer hu se ëm dat Duebelt Capacitéit eropgefuer. Dat heescht, mer hunn elo 300 Plazen an der Maison Relais. Dat misst iwwert déi nächst Joren duergoen. Da komme mer op den Zaro. Den ZARO, dat ass zu Grass, dat ass de Syndikat zwëschent de Gemengen, déi eng Zone d'activité régionale opgebaut hunn. Do hu mer ronn 71 Parzellen, wou 65 Betriber sech nidderloossen. Deen ass mat enger ganz grousser ekologescher Visioun geplangt ginn, och realiséiert ginn. A wann Der eng Kéier Zäit hutt, Da bleift et mol stoen an da gitt der duerch dee mëttelste Gang do, dee Gringsträifen, gitt der do mol eng Kéier kucken, well ënnen do déi, déi blo Plaz, dat ass e Weier. An dat ass e Weier, deen ass momentan eemoleg hei zu Lëtzebuerg esou gebaut ginn, also et ass deen éischte vu senger Aart. An dat ass, do gëtt d'Waasser virfiltréiert an enkefiltréiert, ier et dann an de grousse Weier leeft an do hutt der kloert Waasser. An et ass wierklech eng ganz flott Anlag. Et ass e Park, et ass ugeluecht als Park. Dat heescht, déi Leit, déi dohinner schaffe kommen, déi hunn och eng flott Situatioun, fir dann do kënnen spadséieren ze goen an der Mëttesstonn. Dann hu mer aner grouss PAPen, Plans d'aménagement particulier, wou gebaut gëtt, wou Strukture bäikommen. Bon, dat do ass, do gesitt Der ee vun eisen PAPen, wou den Äischzenter mol ass, dat ass op dem lénkse Bild hei lénks uewen am Eck, dat méi wäisselzegt, dat ass dee PAP, deen elo amgaangen ass realiséiert ze ginn. Dann hu mer awer, wou de Camping ëmmer war, déi ganz Zon wëlle mer och viabiliséieren an ënnendrënner d'Sportshal setze mat Fussball, mat Tennis, alleguerten d'Sportsinfrastrukturen zesummen. Uewen Äischzenter, dat sinn 350 Unitéite fir ze wunnen. Niewendrunner de Camping do, dat sinn ongeféier 250 Unitéite fir ze wunnen. An dann d'Sportshal ënnen do niewendrunner. Do gesitt Der enke den Äischzenter vun hirer Säit riets do. Dat ass enke den Äischzenter op der Lëtzebuerger Strooss. Hei ënnen ass, dat ass d'Kräizheck, dat ass och e PAP. Dat ass vis-à-vis vum Kierfecht zu Hoen. An dann hu mer do niewendrunner rietser Hand ass op Eechelter, dat ass dee ganze Plateau gëtt zougebaut. Dat ass wann Der vu Stengefort op Klengbetten fuert, do gesitt Der, dass geschafft gëtt am Hang. An do kommen och Wunnengen, dat sinn och 200 Unitéiten, déi dohinner kommen. Bon, eis Villa Koller, ganz flotte Projet. Dir wësst, dass mer hei op engem Site sidérurgique sinn. Mir sinn amgaangen dat elo ze renovéieren. Déi Villa Koller soll herno de Sëtz ginn, wou Mémoire collectif hei vum, vun eiser Gemeng a vum Westen och soll zum Droe kommen, well mir hunn zu eisem Syndicat d'initiative gesot, ma dir kritt ier Büroen do dranner. Dat heescht, si hunn do e Lokal dran a mir wäerten och e groussen Archivage do dra maachen. An hanne gesitt Der déi Terrass, well mer wäerten och do eng, e Restaurant dra maachen. An dee Restaurant, dat soll, dat gëtt elo keen, kee Stärerestaurant, dat gëtt keen, mee dat gëtt eng gut bürgerliche Küche, loosse mer et esou nennen. En anere Projet, dee mer hunn, oder eng aner Bau, dee mer hunn, wou mer momentan nach kee Projet hunn, mä dat ass d'Wildschützmillen, d'Wildschützmillen zu Klengbetten. Mir hunn also déi modern Millen a mir hunn déi al Millen. An dat do ass immens interessant, well mer do nach e ganz Koup al Maschinnen dran hunn. Do hu mer wierklech, dat ass tel quel esou gelooss ginn. Ech mengen, do ass eng Kéier dat lescht Miel gemuel ginn an dunn huet de Mëller gesot, hei maache mer elo d'Sicherung eraus an dann ass dat esou. An esou ass et och stoe bliwwen. D'Didderichhaus, wat leider Gottes, ech muss soen, ganz haart leider Gottes, en immense Succès huet. Firwat leider Gottes? Dir wësst, dass mer d'Épicerie sociale do dran hunn. An déi Épicerie sociale, do sinn 11 Gemengen, déi do drunner hänken, an déi gëtt iwwerlaf vu Leit, déi nit genuch hunn, fir iwwert den Dag erauszekommen. Schwaarzenhaff, deen hu mer och kaaft virun 6 Méint, well en einfach eng flott Situatioun ass, wou mer e ganz Koup Projete kënne maachen. Eise Kloterpark, esou huet en ausgesi virun 3 Joer. An esou huet en ausgesinn nom 6 Juli 2014. Et war alles futti. Mir sinn am gaangen dee Kloterpark nei opzebauen. Bon, dann hu mer eppes ganz Flottes, dat ass de Classeur du nouveau arrivant. Mir ginn deene Leit, mir schécke regelméisseg och eng Mise à jour eraus an déi Leit kënnen dann och deen heite vervollstännegen an hunn hei alleguerten déi néideg Informatiounen dran, déi se brauchen. Fir eis war et wichteg, dass mer jiddwereen hei wëllkomm heeschen, egal vu wou dass e kënnt. An duerfir hu mer dann och deen Dossier hei gemaach. Wëllkomm. Dann hu mer, si mer ganz frou, wou zwou Gemengen och matgemaach hunn, dat ass d'Käerch, d'Käercher Gemeng, wou ech och d'Buergermeeschtesch Pia hei begréissen, an d'Garnicher Gemeng, déi matgemaach huet, fir de Proxibus um Liewen ze halen. An dat ass eng flott, e flotten Dingscht um Bierger. Ech soen Iech op jidde Fall alleguerte Merci, dass Der heihinner komm sidd op Stengefort. Iech e ganz, ganz grousse Merci an, wéi gesot, genéisst et nach. Et ass nach Kaffi do, et sinn nach Croissanten do. Stäerkt Iech, wëll elo geet et geschwë lass an de Bësch. Merci. De Fierschter Marc Parias huet eng flott animéiert Visite guidée vum Mirador Richtung Staumauer, Kloterpark a Schwaarzen Haff gemaach. Wéi de Pescator heihinner komm ass, an deen hat dann Erbaarme mam, jo, mat der Regioun. Dunn huet en, huet en hei probéiert fir d'Geneemegungen ze kréien, fir hei eng Schmelz ze installéieren. Hei war keng, hei ass kee Stolle wou eng Lokomotiv eragefuer ass. Et war einfach e Schacht deen ënnert, ënnert d'Fabrik gaang ass.